අලුගොන් මෙන් එතරෙන් ගින බයකු අලුගොන් මෙන්ගේ දුලුම් බේරුවා බහකා දේතරේ මාබඩු විස්නාලු මෙන්නති වාහක දක්කමුන්දා මිෆද ජමානෙක්ගා නූරු සූරතුග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා බාවල වෆා බයෙන් අයතක දේතරේ අලුගොන් මෙන් විස්නාලංග බෙජේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කරවනි إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم أما كشور فآفكروا مغنية نوا غافل مؤمن نفس تغب بلغا زينيغ تهمة ألوى ميهن فاحش كنكن كوري كمغ تهمة ألوى ميهن لعنوا في الدنيا والآخرة إمامنا الدنيا آخرة قال لعن اللي بقندانه ولهم عذاب عظيم أدي كدف دبقن عذاب بابهم متسبه ආදේ වරන් නුරක්කාතර වයිදම් මේ අලුගොන් මෙ විස්නානුලා බුණලා එමෙ බහෙන් ඒ අලුගොන් මෙන් නරකෙන් එල්ලා ලෙවෙගෙන් දා සබබක් කමුගාවෙකෙන් ගාදාන هني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كرمني إن العبد لا يتكلم بكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في نار جهنم Allah subhanahu wa ta'ala ge alaku visnanula una emme bahigge sababon e bas puneti ena narakken ellalevende narakken ellalewe sababakam wani maabadu visnalu menne tipunala emme kuda bahe ade anghin kabaluge boluga fahish kankamuge tuhumatalu wahaka dakkairu bay mihun bune ole emihun amille dakka wahake nokamugai emihun bunative emihun buni etzen buni gota emes buni ituru kurumenne tibuni kamuga ade rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurawani kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma yasma mihaku dogu hadu mattaka hame kani fudeye ene ive kombe etsege wahake na dekkum ade algon me ive kombe etsege wahaka dakka kamuga waanama algon me yan uni ituru kamen nugana kamuga vies ege sababu algon me dogu hede mihun getere hinga dana ive komme wahake dekkom geteren himene mi zamanu algon menna libe komme message forward kurum wes fenna komme che share kurum wes ene ki dogore kamuga wa kame kani evaru isfude kamuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith korawa fami wani ade algon menge dulun ehem mihunge abura izze veya modelewe fada wahakata dakka kamuga wanama algon me misralange bejehe ehem mihako algon menne kiyagen fada wahake dakka fi kamuga wanama algon menne wani kinetto Allah subhanahu wa ta'ala wahi koramani lawla id sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khayra wa qalu hadha ifkum mubin ewahaka ibnu hindu mu'minun eba mihunge amile nafsu taka detere rangala visna eba mihun bunina menu hiye mi bodu wegam buhtan dogeke ade alugon men amille nafs efada bodu nuba muddaru kamen nukurana ka alugon men gabul kura fadan alugon men hama e uzur hoda den ebeje alugon men akhuna akhtun nabes yani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith korawani la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi eves mihan imam wi kamuga noye enage amille nafsan ede kandan enage akhaya de televes edjoma dande ade alugon men amille boluga mifada nuba tuhumaten elen alugon men nede fadan alugon men akhuna akhtunga boluga se fada nuba tuhumaten elen alugon men eves faraka ivardigan nuane algon menge boluga nuba tuhumaten ele hinde kaman inkar koran ede fadan algon menge akhuna ukhtunga boluga fada tuhumaten ele rese kaman inkar koran beje هم الله سبحانه وتعالى وحي كرمني لولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم إبامي هنن إنو با واهك إبنو هندو بني نمينو هي ما يكون لنا أن نتكلم بهذا أهر منن إغتك وسيك شيغا واك من نوني مفدا نبا مردار بد واهك دكما كيمي سبحانك هذا بهتان عظيم الله سبحانه وتعالى هستوهر وگم وي مي بدو وگم وا بهتان دوگكي إفدان بني نمينو هي رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كروني اجتنبوا 7 الموبقات هلاك كل نبي حفافا انت يبامهم درولي واشي ايغترن اكلك فانو عاده كودي كودي كان كمن نو ايغتو بيان كروني الله سبحانه وتعالى هم فرات باور كرون شرك كرما سحر هدما ادي بس حق كانولا معصوم نفسك قتل كرما ادي مفد بدتي كانكم بيان كرما منغاسا افد كانكما اكوغا اكلك فانو حديث كروني وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات ادي غافل ونبا كم كرمغ وسنو مسنان يولا فاصالح انكن كبلونغ بولوغا زينيغ تهمت الوم ආද ඒ මීහා හලාක් කොල්ලවනි හැෆාෆෑගතරෙන් එෆාෆකමුග එකලෙක් ෆාණු බයන් කරවනි ආද මේ හදීස් කනාදේ ziනේ කරුමුග වාහකේ රාබුවෙමුග වාහකේ වක්කන් කරුමුග වාහකේ මීහුන් අතුන් එච්චි ෆේරුමුග වාහකේ නාදේ එහෙන්නම වෙස් ඒ හුරියාකන් කමවර බොඩුකන් අලුගන් වෙන ඉගෙන්දනි ඉෆෙත්තෙරි අංකිනග බොලුගා zineega tuhumateluum ආද ඉෆෙත්තෙරි ෆිරිහිනග බොලුගා zineega tuhumateluum සම මීගා ශාමිල් වෙගෙන් දාකමුග ඉල්වරි ඉජ්මා වැඩාගෙන් ෆවනි ආද එෆද බොඩු නොරක්කාතිරි කමේ මීහෙග බොලුගා මිෆද tuhumතෙන් එළමුම් මී
ade algon men eteren efada bodetin uba wahakata dakka mihun samaluwan ebejehe duniya matiga filan ulawunu kamuga vies akhirat dohoga filan wannane evestare nonnana kan dannan ebejehe Allah subhanahu wa ta'ala wahi korawani yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allah huwa alhaqqul mubin edohon abami hoga maccan abami hoga duutan hekki bastene wa aydihim ade abami hoga attan abami hona idikola hekki bastene wa arjuluhum ade abami hoga fatan abami hona idikola hekki bastene bima kanu ya'malun abami hon kongolunu kankamuga wahaga dakkane yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allah huwa alhaqqul mubin edohon Allah subhanahu wa ta'ala komme miheka ve semiheka ekashigan wa haqqu jaza devwana edohon Allah subhanahu wa ta'ala ki adul veri farakkan faaluwe bayan wegen dadu asei miyadu salama vi kamugaves eduhun algon me salama wana evs koten nonnan algon me nam mifada kame kurevi fawana algon me kama tawba wanga bejehe